A hlan liopi ah khan saram ai daw taktakmi, ai kom taktakmi hawikom rual an um ee an ti. Mah cucu saihrem le macun vampi le varit le cepa an si ee an ti. Voikhat cu bia an i ruah hna, an i leng hna i meeting an tuah. Hlawhbung kan tlan hna lai ee an ti. Khan hlawhbung hlawhbung an tla. Hodah holo dah hmasabik ah kan kal lai, holo dah kan thlawh hmasabik lai ee an ti. Cu tikah Rit nih khan keimah lo ah kan kal hmasabik lai ee, keimah lo kan thlo lai ee an ti. Macun a thaizing cu rit lo ah khan an kal i makhan rit nih khan chuncaw ah zeidah ka dangh hna hnga ka hawile he pakhim ten zeidah ka pek hna hnga tiah a ti. Makhan lo an thlawh kar ah khan varit nih cun a ti i tit. Ka kok ka dak tiah a ti. A ti i ti te. Makhan a ti cu saihrem le vampi le cun cepa kha a pek hna i thaw tein chuncaw an ei ee, an i nuam tuk, an pawkhim tuk ee. Cun zanlei kha an tlung ee an ti. Makhan thaizing cu vampi lo ah kan kal lai ee an ti. Vampi lo kal kha an i thawh. Vampi lo ahcun an kal i lo cu an thlo i vampi nih khan zeidah ka hawile ka kawile hi chuncaw ka pek hna hnga, zeidah an duh bik hnga tiah a ti. Makhan lo kha an thlawh hawile a kawile lo an thlawh kar ah khan thlam ah khan a vung i rawl a vung chuang i makhan a ṭawkpi kha mei ah khan meipawng ah khan a em a em i vampi ka thau kheng khat chuak tiah a ṭawkpi cu a bengh i a thau bik kha kheng khat a chuak i mah a thaupi bak kha a chuan i a chuan i a chuan dih a hmin khan a hawile kha a auh hna i an ei i khim tein chuncaw a dangh hna. Khan an i nuam tuk. Makhan zanlei ṭin a cut khan an tlung ṭhan hna. Cun thaizing cu saihrem lo ah kal hna sih an ti. Saihrem lo ah khan kal an i thawh. Makhan saihrem nih khan ka hawile hi ngasa an duh tuk lai. Mah caah cun nga ka tlaihpiak hna lai ee tiah a ti. Makhan a hawile lo an thluk ah khan tiva a kal i ngan ngan kha tampi a vung tlaihpiak hna. Makhan thaw te khan a chuan i makhan a hawile cu thaw taktak in pawkhim taktak in a dangh hna i makhan tluncut kha nuam tein pawkhim tein an tlung. Ngasa a thawt tuk nak kong khan i ceih i an i nuam tuk ti si. Makhan a thaizing cu kan kawi cepa lo ah kan kal lai an ti. Khan thaizing cu khua cu vung dai i cepa lo kal cu an i thawh. Cepa nih cun ka hawile he ka kawile he zeidah ka dangh hna lai. Annih vial nih a thaw taktak in ka dangh. Kei zong nih zeidah ka dangh hna hnga, a thaw taktakmi ka dangh hna lai tiah a ti. Makhan a hawile lo an thlawh kar ah khan Cepa nih a duh taktakmi, a thaw taktakmi ekcar kha a kawl ti si. Tlang ah khan a va kai. Ekcar a hung khawmh. Chuk ah a zuang i horkuak chungmi ekcar vialte. vialte kha tor taktak in a khawmh dih si. Makhan ekcar cu a reu a reu i tam taktak in makhan Cipa nih khan ekcar ka pek hna hi ka hawile he an thin a hung lai i ka ṭhuat sual lai ti kha phang i a chuan a chuan i a chuan dih khan ka hawile kha rak rung cang u chuncaw kan ei hna lai tiah a ti. Ka hawile nih ekcar kha an duh sual lai lo an thin hung lai ti khan Hawile thlam an rong i rawl kha a sar a sar dih khan a tlik tak hna ti si. Makhan varit le vampi le saihrem cu rawl cu an vun dum i rawl cu kan vun ei cang lai an vun ti ah khan ek kho a nam tuk. Ziah Kan kawi cepa hi zeidah kan pek hnga? Mah tluk in ek haw a nammi chuncaw a kan pek hi tiah an vun ti. An vun kau i an vun ei hnak ahcun ek lawng te ek lawng te. Mah khan an thinhung tuk i ek pei a kan pek ko hi tiah an ti. An thinhung tuk i khuidah um hnga tiah an kawl i cu tikah khan Cipa nih a tlik tak hna i a loh tak hna i an kawl i na cipa cu an hmu ti lo ee an ti. Cun pawṭam ten thinhun bu ten cipa lo cun an tlung ee an ti. Cu vial cu a si ko ee. Cipa cu ekcar a duh tuk i amah ca cun a thaw tuk nain hawile ca cun a thaw lo i hawile cu pawṭam tein thinhung tein a chiah hna ee an ti. Cucu a si ko ee.